Bueno, aquí esta nevera, como les digo, está la Samsung y aquí ya pueden ver cómo se abre. La solución, como les digo, la solución es ir en la parte de atrás, miren el modelo, en la parte de atrás sondear como tal la tubería, mirar que no quede nada de mugre y así ya se evitan ese problema. ¿Ya? Y así como tal ya se evitan el problema para que la puedan abrir así fácil. Es porque se genera como tal un vacío dentro de la nevera, entonces ya se dificulta como tal en abrir. Entonces les recomiendo eso, sondear como tal bien la tubería, que no quede nada de mugre, echarle un poquito de agua caliente por la parte del ducto y ahí ya listo.